La trágica historia del pastor y la palomita mágica. Bienvenidos a Voces de la Tierra, un espacio donde las leyendas antiguas de nuestro continente cobran vida para recordarnos la sabiduría que reside en el corazón de nuestros pueblos. Hoy viajaremos con la imaginación a las majestuosas tierras andinas, un lugar donde el cielo parece estar al alcance de la mano y cada montaña, cada arroyo, susurra historias de tiempos inmemoriales. La leyenda que vamos a compartir es un relato profundo sobre el amor, la pérdida, la codicia y, finalmente, el poder redentor del perdón. Es la trágica y hermosa historia de un joven pastor y una paloma encantada. Antes de sumergirnos en el relato, si valoras la preservación de estas historias que forman el alma de nuestros pueblos, considera compartir este episodio. Tu apoyo nos ayuda a que estas voces ancestrales no se pierdan en el tiempo. Ahora, cierra los ojos y deja que el viento de los Andes te lleve. En las altas tierras andinas, donde los cerros se elevan como guardianes silenciosos y el viento transporta el eco de antiguas leyendas, vivía una humilde pareja de campesinos. Su choza, construida con adobe y un techo de ichu, esa paja dorada y resistente que crece en las alturas, se alzaba al borde de un pequeño pueblo olvidado por los mapas. El matrimonio había sido bendecido con un solo hijo varón, al que bautizaron Francisco. Sin embargo, en la intimidad del hogar lo llamaban cariñosamente Si Escucha, por su asombrosa costumbre de prestar atención a todo cuanto se decía a su alrededor, incluso a los susurros del viento entre los eucaliptos. Si Escucha era un muchacho de piel curtida por el sol y ojos vivaces, tan ágiles como el vuelo de las aves. Desde muy pequeño, su única tarea consistía en pastorear el modesto rebaño familiar, una docena de ovejas lanudas que pacían en los pastizales altos. Cada amanecer, el joven salía con su cayado de madera de chonta, guiando a los animales por senderos empinados, mientras el rocío aún brillaba sobre la hierba. Regresaba al atardecer, cuando el sol se ocultaba tras las cumbres nevadas de los apus, los grandes espíritus sagrados de las montañas, arreando a los borregos con silbidos suaves y órdenes precisas. Una mañana de niebla ligera, mientras recorría un valle cubierto de flores silvestres, Si Escucha descubrió algo que cambiaría su vida para siempre. Entre los matorrales, acurrucado y tembloroso, yacía un pichón de paloma. El pequeño animal apenas tenía plumas, sus ojos estaban cerrados y su cuerpo era tan frágil que parecía a punto de desvanecerse. Estaba perdido, abandonado, quizás separado de su nido por alguna tormenta nocturna. El corazón del pastor se llenó de una compasión inmensa. Con suma delicadeza, lo tomó entre sus manos, lo envolvió en un paño de lana y lo llevó de regreso a la choza. «Mirad lo que encontré en el campo», dijo al entrar, mostrando el bulto tembloroso a sus padres. La madre, una mujer de manos callosas y mirada bondadosa, se acercó y observó al pichón. El padre, sentado junto al fogón, asintió con gravedad. «Pobrecillo», murmuró la mujer. «Lo criaremos. No podemos dejarlo morir». Así comenzó la nueva rutina de Si Escucha. El joven cuidaba a la palomita con una devoción absoluta. Le daba de comer granos remojados en leche de cabra, la protegía del frío nocturno bajo su poncho y le hablaba como si entendiera sus palabras. Nunca la dejaba sola. Cuando salía a pastorear, la llevaba consigo en una pequeña canasta colgada al cuello, asegurándose de que estuviera cómoda y segura. La palomita crecía rápidamente. Sus plumas blancas llegaron a brillar como la nieve de las cumbres, y sus ojos adquirieron un fulgor inteligente que parecía casi humano. Lo que nadie en el pueblo sabía, ni siquiera los propios padres de Si Escucha, era que aquella paloma no era un ave común. Dentro de los límites del caserío, conservaba su forma de pájaro, posada en el hombro del muchacho o picoteando migajas en el suelo de tierra. Pero en cuanto cruzaban el último muro de piedra que marcaba el fin del pueblo, algo mágico sucedía.
La palomita se transformaba en una hermosa joven de larga cabellera negra, piel dorada por el sol y ojos profundos como lagunas de montaña. Vestía una túnica tejida con hilos de colores que parecían cambiar con la luz, y su voz era suave como el rumor de los arroyos. Juntos, Si Escucha y la joven, a quien él seguía llamando cariñosamente Palomita, recorrían los cerros. Ella caminaba descalza sobre la hierba, riendo cuando las ovejas se dispersaban y ayudando a reunirlas con gestos gráciles. Hablaban durante horas. Él le contaba historias de su infancia, de las fiestas del pueblo, de los sueños que guardaba en el corazón. Ella, en cambio, permanecía en silencio sobre su origen, limitándose a sonreír con misterio. Solo una vez, al contemplar el vuelo de un cóndor sobre las cumbres, murmuró: «Algún día entenderás quién soy». Pero Si Escucha no necesitaba explicaciones. El amor que sentía por ella era puro, inocente, como el agua que brota de las vertientes. Cada atardecer, cuando regresaban al pueblo, la joven volvía a convertirse en paloma y se posaba en el hombro del pastor. Nadie sospechaba nada. Los vecinos veían al muchacho con su ave favorita y sonreían con indulgencia, pensando que era un simple capricho de juventud. Sin embargo, los padres, aunque orgullosos del cuidado que su hijo dispensaba al animal, comenzaban a preocuparse. Si Escucha descuidaba sus obligaciones. Olvidaba reparar el corral, llegaba tarde a las comidas y a veces ni siquiera respondía cuando lo llamaban. Todo su mundo giraba en torno a la palomita. «Hijo mío», le dijo un día su madre mientras removía el guiso en la olla de barro. «Esa paloma te está volviendo ocioso. Debes atender tus deberes». «Ella no me molesta, mamá», respondió él, sin levantar la vista. «Es mi compañera». El padre, más severo, añadió: «No es bueno encariñarse tanto con un animal. Un día se irá volando y tú te quedarás con el corazón roto». Si Escucha sonrió confiado, sin imaginar jamás que las palabras de sus padres se harían realidad de la manera más cruel. Una mañana, como tantas otras, el joven sacó a las ovejas del corral al alba. El cielo estaba despejado, el aire fresco. Apuró el paso hacia los pastizales altos, silbando para guiar al rebaño. Solo cuando llegó a la cima del primer cerro, con el sol ya calentando su espalda, se dio cuenta del terrible error. Había olvidado a la palomita en casa. Un escalofrío le recorrió el cuerpo. «Mi palomita», gritó, dejando caer el cayado. Encargó apresuradamente las ovejas a unos pastores vecinos y corrió de regreso al pueblo. Sus pies apenas tocaban el suelo, el corazón le latía con fuerza en el pecho. Cruzó el umbral de la choza jadeando, buscando con ojos desesperados. La escena que encontró lo paralizó. Sobre la mesa rústica yacían plumas blancas dispersas. En el fogón, el olor a carne asada llenaba el aire. Su madre limpiaba una olla y su padre afilaba el cuchillo con calma. «¿Dónde está mi palomita?», preguntó Si Escucha con voz temblorosa. La madre lo miró con reproche. «Muchacho ocioso. Todos los días jugando con esa ave. Tu padre le torció el cuello y yo la desplumé. La comimos asada. Ya era hora de que dejaras esas tonterías». Si Escucha sintió que el mundo se derrumbaba. Las lágrimas brotaron de sus ojos como ríos desbordados. «Como pudieron», gritó, cayendo de rodillas. «Era mi palomita, mi única compañera». «Solo era un pájaro», dijo el padre sin inmutarse. «Come, que está rica». Pero el joven no podía tragar bocado. Entre sollozos, suplicó: «Al menos, mostradme sus plumas, sus huesitos, algo de ella». La madre, suspirando, señaló hacia la puerta del corral. «Están ahí fuera, con la basura». Si Escucha salió tambaleándose.
En el suelo, entre estiércol y paja, encontró las plumas manchadas de sangre y los pequeños huesos descarnados. Con manos temblorosas, recogió el huesito de una patita, el más delicado de todos. Lo limpió con su ponchó, lo guardó contra su pecho y regresó a los cerros donde las ovejas lo esperaban. Sentado bajo un árbol de quénoa, contempló el huesito y se preguntó qué hacer con él. En su dolor, nació una idea. Recordó las flautas que tocaban los ancianos en las fiestas, hechas de caña o hueso. Con mucho cuidado, usando su cuchillo, perforó el huesito y lo convirtió en una pequeña flauta. Al soplar por primera vez, un sonido fino y cristalino salió del instrumento. Era una melodía triste, pero tan hermosa que hasta las nubes parecían detenerse a escuchar. Y entonces, para su asombro, la flauta comenzó a hablar con voz suave y dolida. «Ay, si escucha, tu propio padre me mató, tu propia madre me desplumó». El joven se quedó helado. No era su imaginación. La voz de su palomita vivía en la flauta. Cada nota llevaba su lamento, su amor, su presencia. Desde ese día, Si escucha no se separó nunca más del pequeño instrumento. Lo tocaba en las cumbres, en los valles, al amanecer y al atardecer. La melodía lo consolaba, lo acompañaba, le recordaba que su amada seguía a su lado, aunque solo en espíritu. Pero el destino, caprichoso como el viento andino, tenía preparado un nuevo giro. Aquella música tan pura y llena de dolor llegó a oídos inesperados. En las profundidades de una quebrada, oculto en su guarida, un zorro astuto alzó las orejas. El animal, conocido en la región como el legendario tío zorro, el embustero de 1000 cuentos, sintió que algo lo atraía irresistiblemente hacia aquel sonido. ¿Quién tocará así?, se preguntó, lamiéndose los bigotes. Debo averiguarlo. Y así, sin que Si escucha lo supiera, el ladrón de las leyendas andinas comenzó a seguir el eco de la flauta, acechando en las sombras, esperando el momento perfecto para actuar. Los días siguientes transcurrieron en una bruma de tristeza para Si escucha. El joven caminaba como un fantasma entre los pastizales, con el cayado en una mano y la pequeña flauta en la otra. Apenas probaba bocado en casa. Sus padres lo observaban con una mezcla de culpa y enojo, pero el silencio sobre lo ocurrido era pesado como una roca. El joven encontraba consuelo solo en la flauta. Cada mañana, se sentaba en una piedra plana que dominaba el valle y soplaba el huesito con delicadeza. La melodía se elevaba, pura y cristalina, y las notas hablaban: «Ay, Si escucha mío. Tu padre me arrancó el cuello. Tu madre me quitó las plumas». Una tarde, mientras el sol descendía, Si escucha se alejó más de lo habitual. Encontró una pequeña planicie rodeada de totorales, donde un arroyo formaba una laguna cristalina. Allí se sentó y comenzó a tocar con los ojos cerrados, tan absorto que no notó la sombra que se deslizaba entre las rocas. El tío zorro había seguido el rastro durante días. Oculto tras un matorral, observó al muchacho y la diminuta flauta de hueso que producía un sonido capaz de conmover hasta a las piedras. El animal sintió un ardor de codicia en el pecho. Quería esa flauta. Al día siguiente, regresó al mismo lugar. Esta vez, se acercó al pastor con una expresión de admiración fingida. «Buenas tardes, joven pastor», dijo con voz melosa. «¡Qué música tan hermosa!». Nunca había oído algo que llegara tan hondo al corazón. Si escucha se puso en pie de un salto, desconfiado. Todos conocían las historias del tío zorro, ladrón y embustero. «No te alarmes», continuó el zorro. «Soy solo un viejo admirador del arte. ¿Me permitirías ver esa flauta de cerca?». El joven dudó, pero la soledad pesaba en su corazón. Sacó el instrumento y lo mostró sin entregarlo. «Mira, pero no la toques». El zorro se aproximó, fingiendo fascinación.
¿Y qué historia lleva dentro? Porque la música no llora sola. El joven, conmovido, sintió un nudo en la garganta y contó todo: el pichón encontrado, la transformación mágica, la cena cruel de sus padres. Este huesito era de su patita, dijo acariciando el instrumento. Ahora ella vive aquí. El zorro escuchaba atentamente, pero en su mente giraban planes. La flauta no solo era hermosa, tenía poder. ¡Qué tragedia!, dijo con tono compasivo. Oye, ¿no me dejarías tocarla yo? Solo un ratito, quiero sentir esa magia en mi propio aliento. Ni hablar, exclamó el joven. Esta flauta es mía, es Palomita. El zorro no se desanimó. Comprendo, dijo retrocediendo. Pero piensa, si yo la toco, quizás su voz suene diferente. Tal vez te diga algo nuevo. El joven se negó, pero la semilla de la duda fue plantada. Los días siguientes, el zorro persistió, trayendo regalos, tunas maduras, palabras de admiración. Finalmente, ideó su plan maestro. Tu hocico es demasiado largo para una flauta tan pequeña, dijo Si Escucha. Puedo arreglar eso, respondió el zorro astutamente. Si me coses la boca, quedará del tamaño perfecto. El pastor, incrédulo pero fascinado por tal sacrificio, corrió al pueblo por aguja e hilo. Con manos temblorosas, cosió el hocico del zorro hasta dejar una pequeña abertura circular. El animal no se quejó. Ahora, préstamela, dijo con voz nasal. Convencido por el aparente sacrificio, el joven le entregó la flauta. El tío zorro sopló. El sonido fue ronco, pero igual de hermoso. La voz de Palomita se oyó clara: ay, Si Escucha, no confíes en el hocico largo. Mientras el joven lo observaba, hipnotizado, el zorro esperó un descuido. Cuando el pastor se agachó a beber agua del arroyo, el animal dio un salto y, con la flauta entre los dientes, corrió hacia las peñas, desapareciendo en un hueco oscuro. Ladrón, gritó Si Escucha, pero era tarde. El tío zorro se había esfumado con su tesoro. El pastor cayó de rodillas. Por segunda vez, había perdido a Palomita. La pérdida de la flauta sumió a Si Escucha en una pena aún más profunda. Regresó al pueblo con el alma rota. Sus padres, llenos de culpa, intentaron consolarlo, pero nada servía. Desde las peñas lejanas, el eco distante de la flauta llegaba a sus oídos como cuchillos, una melodía triste tocada con un toque salvaje y egoísta. Una semana pasó así. El joven adelgazó, sus ojos perdieron el brillo. Pero el zorro, en su arrogancia, no contaba con los ojos que lo observaban desde el cielo. Un cóndor majestuoso, el mensajero de los Apus, había oído la música y notado la diferencia. Descendió hasta una roca cercana al zorro. Esa música no te pertenece, dijo el cóndor con voz grave como un trueno lejano. La he oído en labios de un joven humano. Devuélvela. El zorro, temeroso pero astuto, mintió, pero el cóndor no se dejó engañar. El muchacho llora, continuó el ave. Camina como perdido. Si esa flauta es su consuelo, devuélvesela. El cóndor, sabiendo que la codicia del zorro no se doblegaba solo con amenazas, ideó un plan. Voló hasta encontrar a Si Escucha y le propuso un trato: recuperaría su flauta a cambio de 4 de sus mejores carneros. El joven aceptó sin dudar. El plan era ingenioso y macabro. Si Escucha debía hacerse el muerto en una quebrada, y el cóndor llenaría los agujeros de su nariz y boca con gusanos de un caballo en descomposición para hacerlo más creíble. El joven, superando la repugnancia, aceptó. El cóndor fue a buscar al zorro. Tengo noticias tristes, le dijo. El pastor murió de pena por su flauta. Ven, compruébalo.
El zorro, entre la culpa y la excitación, siguió al cóndor. Al ver el cuerpo inmóvil y cubierto de gusanos, se convenció. Como gesto de buena voluntad, dijo el cóndor, pon la flauta en su boca y toca una última melodía para que su alma descanse en paz. El zorro, pensando que los muertos no resucitan, se acercó y colocó la flauta en la boca del joven. En ese preciso instante, los ojos del pastor se abrieron. Su mano salió disparada, agarrando la flauta con fuerza. ¡Un fantasma!, gritó el zorro, huyendo despavorido, tropezando con las piedras hasta desaparecer. Si escucha se incorporó, escupiendo gusanos, riendo y llorando al mismo tiempo. Había recuperado a Palomita. Cumplió su promesa y entregó al cóndor no 4, sino 6 de sus mejores animales. Sin embargo, la alegría fue breve. Al día siguiente, la voz de la flauta sonaba débil, como si el aliento del ladrón la hubiera manchado. Un anciano sabio del pueblo le dio la solución: para purificarla, necesitaba el rocío de la luna llena sobre la flor de cantuta que crece en la lejana laguna sagrada. El joven emprendió un arduo viaje de 3 días. En el camino, una tormenta lo obligó a refugiarse en una cueva, donde un puma lo acechó. Con manos temblorosas, tocó la débil melodía de la flauta, y el felino, respetando la música sincera, se retiró. Finalmente, llegó a la laguna sagrada. Bajo la luna llena, recogió el rocío en una hoja de cantuta y lo vertió sobre la flauta. Al soplar, la melodía renació, más pura y fuerte que nunca. Pero el tío zorro, humillado, juró venganza. Se alió con un mercader codicioso, un halcón cazador y una víbora venenosa. Juntos, tendieron una trampa. El mercader engañó al joven para un viaje, y en el camino, el zorro y sus aliados lo emboscaron. Pero la flauta, ahora imbuida del poder de la laguna, vibró como una alarma, despertando si escucha a tiempo para defenderse. La codicia humana y animal fue derrotada, pero el zorro, herido en su orgullo por tercera vez, no se rindió. Su odio lo llevó a buscar al aliado más oscuro de las montañas, el Supai, el señor del inframundo que habitaba en las minas abandonadas. Hizo un pacto terrible: a cambio de la destrucción del pastor, ofreció la sangre de un inocente. El Supai envió plagas al pueblo. Langostas devoraron los pastos, la sequía secó los arroyos, la enfermedad cayó sobre la madre de Siescucha y su padre resultó herido. El pueblo, aterrorizado, comenzó a culpar a la flauta. Desesperado, el joven acudió de nuevo al cóndor, quien le reveló la naturaleza del pacto oscuro. La única forma de romperlo era un sacrificio puro, una gota de su propia sangre en el altar del círculo sagrado, acompañada de un canto de verdad. Siescucha corrió al círculo de piedras. Allí, se pinchó el dedo, dejó caer una gota de sangre en el altar y sopló la flauta. La melodía fue pura luz, y un viento limpio barrió la oscuridad. Pero el zorro, imbuido de poder demoníaco, saltó para atacarlo. En ese momento, el guardián espiritual del círculo apareció. Un rayo cayó del cielo, no sobre el zorro, sino sobre la mina lejana, sellando la boca del infierno y atrapando al Supai. El zorro, quemado y derrotado, huyó para siempre. Las plagas cesaron, la salud regresó a la familia, y la paz volvió al valle. Siescucha comprendió que el poder de la flauta no residía en su magia, sino en el amor que representaba. Se convirtió en un hombre sabio, un líder para su comunidad. La flauta, ahora invencible al robo, cantaba melodías de alegría y fortaleza. El tío zorro, sin embargo, no desapareció. Consumido por un odio que ni el infierno pudo satisfacer, ideó un último y perverso plan. No robaría la flauta, haría que el propio pueblo la odiara.
Recolectó hierbas y hongos venenosos que provocaban la locura, creó una pasta y, disfrazado, la untó en la boquilla de la flauta durante un día de mercado. Cuando Si Escucha tocó, el veneno entró en su cuerpo. Las visiones lo asaltaron. Vio a sus ovejas como monstruos, a sus padres como demonios. En su delirio, atacó a su propia familia. El pueblo, aterrorizado por la música discordante y la locura del joven, lo ató. Pero una vez más, el cóndor intervino. Reveló la verdad a la madre, quien buscó a un curandero. El guardián del círculo, disfrazado, susurró al oído del joven: «Perdona, pastor. Perdona a todos, incluso a ti mismo. Solo el perdón puede vencer al veneno». Con la ayuda de un antídoto y un acto de perdón profundo, Si Escucha se recuperó. Pero el zorro, viendo su plan final fallar, enloqueció de rabia y corrió a la laguna sagrada, decidido a terminar la lucha de una vez por todas. La confrontación final tuvo lugar a la orilla de la laguna sagrada, bajo un manto de estrellas. No fue una batalla de fuerza, sino de almas. Si Escucha no luchó. En su lugar, tocó la melodía más pura y sincera de su vida. Las notas no eran un arma, sino una ofrenda de paz, una canción de perdón que envolvía al zorro. La música penetró el corazón endurecido del animal, mostrándole visiones de su propia soledad, de una vida consumida por la codicia y el rencor. El odio que lo había impulsado durante tanto tiempo se resquebrajó, y por primera vez, una lágrima brilló en su ojo. Con un aullido que era mitad dolor y mitad liberación, el zorro bajó la cabeza. «Perdóname, pastor», susurró. «Fui un ladrón ciego». En ese instante, el ciclo de odio se rompió. Los espíritus de las montañas aprobaron el acto. Si Escucha llevó al zorro malherido al borde del agua y lavó sus heridas. El pelaje chamuscado reverdeció, su ojo ciego recuperó la visión. El tío zorro se transformó, ya no era un ladrón, sino un guardián humilde. Desde ese día, el zorro redimido protegió el rebaño del pastor, usando su astucia para el bien. Si Escucha se convirtió en un anciano sabio, se casó y tuvo hijos. Su flauta siguió cantando, recordando a todos la lección eterna: el amor puede transformar, el perdón vence al odio, y la codicia solo conduce a la soledad. Una noche de luna llena, muchos años después, el viejo pastor subió a la laguna sagrada por última vez. Tocó su flauta, y Palomita apareció en su forma humana, radiante. «Ven conmigo, Si Escucha mío», dijo, extendiendo la mano. El pastor dejó la flauta en el altar, donde se convirtió en una piedra eterna. Tomó la mano de su amada y juntos ascendieron al cielo, transformados en dos palomas blancas que se unieron a las estrellas. La leyenda del pastor y la palomita mágica no es solo un cuento sobre el bien y el mal. Es un eco de la cosmovisión andina, un recordatorio de que estamos conectados a la tierra, a los espíritus y los unos a los otros. Nos enseña que las heridas más profundas, tanto las propias como las que infligimos, solo pueden sanar a través del perdón. Que esta melodía ancestral nos recuerde que el verdadero tesoro no es el que se posee, sino el que se comparte desde un corazón abierto. Gracias por acompañarnos en este viaje. Hasta nuestra próxima historia.